Pōńć staryj Majzliny i wander jeji chopa. Sam tukej na Ślōnsku zawdy tak jakosik we sierpniu nasze baby pōńtowali i tyż i furt pōńtujōm ku tyj Matce Boskij Piekarskij. Jeszcze żyła staro Majzlino, tyż ci ôna zawdy ze inkszymi samtyjszymi pniokowymi babami pōńtowała do Piekŏr, a jeji chop, stary Hajna Majzel, już ci sie pōł roku przodzi na tyn cufal radowoł. Bo tyż i ôn ci mioł festelnie rod pōńtować, tela, co deczko ino inakszyj niźli jego babeczka. Trefili my sie kejsik, a było to możno bez jakeś 15 lŏt tymu nazŏd, na polnyj przi ladze piwa i ôn ci napoczōn mi ôsprawiać, jak ci to tyż zawdy było z nim i z jego Anōm Majzlinōm bez te cołke lata. Miarkujesz, Ojgyn, napoczōn Hajna, moja staro miała rada pōńtować, wiysz, do Piekŏr. A jŏ niy mioł nic przeciw tymu, bo już ôd pŏru lŏt mioł taki fajnisty knif, coby zbajslować swōj. Ja, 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 swōj taki pōńć, tela co niy do Piekŏr. Ustōń, Hajna, jaki pōńć, ty pōńć, niy poradzã z tego spokopić. Ja, Ojgyn, ja, jŏ tyż mōm rod pōńtować. Ale moja staro to do ôstatka niy miarkowała, kaj jŏ mōm rod pōńtować. No toż godej, Hajna, pedzioł jŏ ôpaternie. No, suchej, Ojgyn, to było zawdy tak. Nojprzodzi była mszo, za tym wszyjske wylazowali przed kościōł, przed ta naszo Józefka, za tym farŏrz napoczynoł śpiywać i cołko ta chormijo wrōz napoczynała deptać ku Piekarōm. No i? Pytōm sie, a kaj sam plac nacia, Hajna? No, Ojgyn, cołko ta chorma bob ze rozenkrancami w gorściach pyndaluje za farŏrzym. A jŏ ida wele na tretuarze, aże do krziża na ôstatku naszyj krojcki, na naszyj ulicy Krziżowyj. Wiysz, tam kaj stoł kejsik tyn krziż, genau przi tym szynku pod mianym Gōrniczŏ. No dobra, Hajna, i co dalszyj? Ano wszyjske ze farŏrzym na szpicy skrōncali do lewa i maszyrowali direkt na Bytōń i Piekary. A jŏ deczko doczkoł i wartko rajn do tego szynku, do tyj Gōrniczyj. Hajna, miarkuja, na sznapsa, ja? Ja, Ojgyn, na sznapsa i laga biru. A chopie, te baby pōńtniki śpiywajōm na cołki karpyntel: „Święty Józefie, patronie nasz”, i pyndalujōm ku Piekarōm. A jŏ? A ty? Hajna, ty? A jŏ jedna laga, drugŏ i wylazuja. Wiysz, skorzij naszyj krojce bōł jeszcze szynk ôsznapcyny, ale jeszcze ô rozwidnioku zawarty. Hajna, Hajna, szynk ôsznapcyny bōł na naszyj krojce, ale przed wojnōm. Niy fanzol, ażeś niy fanzol, jŏ przeca wiym lepszyj. No dobra, przikwolył jech Hajnie, bo miarkuja, że go już tropi ta skleroza, niy? No toż godōm ci, Ojgyn, musiołech we Gōrniczyj wysłepać dwie lagi, cobych niy przepōmnioł ô tym szynku ôsznapcyny. Za tym wylozłech i gibko poszołech ku Pokrzepsie. Mianujesz, Ojgyn, ja, tam ci na winklu Ôgrodowyj i Pudlerskij. Ja, miarkuja, to przeca była knajpa ôzewrzyto ôd rańca. No i, Ojgyn, tam już zaś laga, no możno i dwie, wartko pōnknōłech sie do prawa, coby niy ôminōńć tego Zaciszo na Świdra. A musiołech, ja? Ja, musiołech, musiołech, coby mi sie wszyjsko niy pometlało. Niyskorzij po lekuśku, bez Mismaring i na lewo, na wiyrch ku szynkowi Lepcyny. Mianowali go kejsi Wysokimi Stołkami. Ja, to jŏ znōm, to bōł jeszcze restaurant przed wojny ze biliardym. A dyć tam, Ojgyn, tam biliardu już niy było. Jŏ dwa sznapsy, laga biru do haźlika, coby sie plac zrobić na insze zajdle piwa i wartko ku Flocie. He, he, Hajna, Flota to tyż bōł szykownisty szynk, kaj szło i pojeść, kaj kejsik Elza Masara szynkowała, a ryczała na cołki karpyntel na wszyjskich. Ja, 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 Ojgyn, Elza Masara do kupy ze szykownōm Anōm, tam dwa sznapsy, laga i cosik do jodła. Zaobyć gryfny ajsbajn ze mosztrichym i laga biru. To miołeś, Hajna, spust, prŏwda? E, tam spust, e, jak kuchŏrz niy nadrzistoł sie we sobota, to tyn ajsbajn bōł szmekny. A kej we sobota do imyntu sie naproł, to i skōra była przichycōnŏ, capiōła. Ale, ale, no dobra, Hajna, niy wynokej. Jakech już ździebko pojŏd, mało wiela szluknōł, wylazuja na luft, coby sie zakurzić. Zakurzić? Za ty niy kurzisz. Ja zakurzić, bo tak prŏwdōm to jŏ blank niy kurza, ale tam zawdy wele połednia słepoł swoja norma stary Lelōnek, a ôn zawdy rŏczoł cygarōma, to chocia niy kurzoł, ale wziōn se trzi, miarkujesz, dwie cygary dlŏ bracika i coby sie niy zgorszoł, zakurzołech. Hajna, do sto pierōnōw, dwie cygary dlo bracika, przecaż ty na isto niy mosz bracika. E tam, Ojgyn, niy fandzol, przeca stary lolōnek ô tym niy wiy. No i za tym blank już po lekuśku deptōm ze tōm cygarōm w dōł ku Barburce. Kurza sie tak i deptōm, kurza i deptōm, aże doszołech ku Arbajtce. Wiysz kaj, Ojgyn, znosz Arbajtka, prowda? Ano, miarkuja, ku Arbajtce, ku szynkowi, kery sie Robotniczo mianuje. Ja, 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 Ojgyn, genau, ku Arbajtce, bo tam zawdy we niydziela słepie ôd rańca stary Kupny. Wiysz, Ojgyn, tyn ôjciec ôd Bonusia Śliwy, wiysz, no tyn, no wiysz tyn. Ja, stary Kupny ze trzecigo mora, tyn zygarnik, kery zawdy po napranymu ô 3 z rańca napoczynoł sztalować swoje zygary, kere niyskorzij bez dwa dni glingali, bili, zwōnili tak, że ludzie ze cołkij chałpie nynać niy poradzili. Ja, ja, Ojgyn, genau, genau, tyn sōm Kupny. Ze srogim jak Kajzer Wilhelm fusiskym. No jo go znōm, już mu sie zemrziło, bo to je ci już u mie jakiś ich pociotek. No i Ojgyn, niy szteruj mie, bo przepōmna, co chcioł dalszy godać. Ja, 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 i we tyj Arbajtce zwykowo seta i lorneta, znaczy sie srogi sznaps i dwa jajca we majōnyzie. No i to już chyba połednie już leciało. Ja, Ojgyn, ja, musiołech dować pozōr, coby mie tyn barburkowy farorz niy napasowoł, bo miołbych we chałpie ôstuda. Tamech sie tak na isto szluknōł po lekuśku, szlukoł, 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 szło ze kamratami ze werku, ze Kościuszki poôsprawiać. To szluknōńć dwa, trzi sznapsa, ku tymu dwa, pod wielco zajdle piwa. Wiysz, stary Waltek Kucharczyk tyż tam kole połednia we niydziela, no ja, ja, miarkuja, ale niy miarkuja, niy znōm. Ale tam, Ojgyn, znosz, znosz, robiōł ci ôn na morganie we werku, we hucie Kościuszko, za walcmajstra robiōł. No dobra, możno i znōm, i co dalszy, Jajna? No tōż, kech już wszysko ôbsztalowane wysłepoł, poszołech sie wyssać i wylazuja na luft. No, toś już mioł chyba połno żyć. A bogać tam, bogać tam! Przecaż dopiyro było 2:30, miołech ci jeszcze pod wielco decko czasu. No tōż terozki, a na zicher blank po lekuśku pyndaluja se, chopie, w dōł ku Ludowy. Jezderkuś, jak ci tyż u mie wtore mianowali? Niy markiruj, niy miarkuja, Hajna, niy miarkuja. No i niy z tego, jak jo coś ich ôsprawiōm. No i lejza tak blank pomaluśku do tyj Ludowyj i już żech festelnie rod, bo tam ci za szynkierka robiła dziołcha ôd Wańdliszki, Ryjna. Jezderkuś, jake ci ôna miała fajniste dychanie, a szłapy duchachne, choby kark ôd żirafy, czerwiono na fresie i zawdy ku wszyskim sie śmioła. E tam, Hajna, już tyż ci swoje lata mia. Psińco wiysz, psińco miarkujesz, fajno dziołcha była i zawdy jeszcze festelnie wizgyrnōł. Ja, ja, jakeś sie stare purty bulili tuplowanie za kożdo raja, za kożdego sznapsa i laga bieru, to szczyści sie ôna była do wos na zicher miło. E tam, Ojgyn, ty sie blank na tym niy znōm. Ôna zawdy poradziła coś ich doradzić, zawdy tyż, jak sie u nij ôbsztalowoł, coś ich dojodła, no i tuplowany sznaps ze biery. Chopie, fajniście sie to sucha, niy stykłoby już tego. Ojgyn, dej pozōr, dej pozōr. Terozki już musiołech kukać na zygor. Czamu, Hajna, czamu? Ano, bo tak kole 3:30 ta pōńć, we wtoryj szła moja staro, miała sie wrocać już ze tych piechōr. Tōż jo wartko, bez ulica Janasa, bez ruły wele zegrōdkōw i rukcuk byłech ci już na Logiewnicki, 200 mejtrōw ôd naszyj Józefki. I słysza, jak już śpiywajōm: „Święty Józefie, patronie nasz”. I jo już je przi kościele, moja staro usiotano tōm pōńciōm, idymy ku dōmowi, ôna je se jakeś ich makrōny ze piekarskigo ôspustu mi sprawiła we tych piekarach. No toż ci sie wydarzyło, Hajna. No, Ojgyn, niy do ôstatka. A po jakimu? Ano, pojeść pojodech przi tym mojim wandrowaniu, cosik tam wysłepołech, no fajne mi, Hajna, cosik, nie? I terozki zaziyrōm, a na bifyju styrcy fajnisto litrowo flaszka. No i jezderkusie, jak jo mōm rod litrowe flaszki. Ja, to jo ci wierza, Hajna, ja, pedziołech. Myślołech, iże moja staro była ci tako dobro i sprawiła mi gryfno flaszecka gorzoły we tych piekarach. No niy, niy, coby ino do słowa, niy, ino jakosik poświyncōno. A niy? Ja, ja, jak już tyn liter wysłepoł, to moja staro zawrzeskła na cołko chałupa, rozkokociła sie, choby tyn pies ôd starego słōmy. Ty giździe biosecki, jeszcze ci niy nastykło bieru i gorzoły i wysłepołeś cołko flaszka wody świyncōnyj. Ojgyn z Pniokōw.